Nömrə 142-ci saylaw uchastkesinde dawıs beruw huquqyna ye 1986 adam bar. Qalanın Eñbekşi awdanyna qarastı awmaqta ornalaşqan ortalıqqa kelüşler köp. Dawıs beruw uchastkesi aşıla salıp 8 turğın öz taŋdawın jasat. Taqırıptı tilşi tarqatat. Biz hazır nömrə 142-ci saylaw uchastkesinde oturmız. Saylaw äli bastalmadı degenmen komissiya müşeleri, bayqoşlar barlıq da sağaday saydayın otur. Qalamızdagı hurmetli qariyalardın biri tıl ardageri Örken Abdireyev aqsaqalda eñ birinci saylawçılar qatarından tabılıp otur. Temirdey tärtipke üyrengen qariyanın bugünkü siyasi nawqandagı pikirin tıŋdalıq. Men bugün saylawğa kelip öz taŋdawımdı istep dawıs bermekşimin. Elimizin keleşegi küştü bolıp, elimiz körkeye beruine şın niyetimen kelip oturmın. Bärimizde elimizin körkeyine jumıs istep, elimizi körketetin jaksı azamattar bolıp, elimizde jaŋa Kazakstan'da jaŋa küşpen jumıs istep, elimizi bakıttı devletli elge aynalarga at salısıp jumıs istemiz kerek. Құрметті қария өз ісімен жастарға үлгі, бала күні сұрапыл соғысқа тура келген ақсақал темірдей тәртіпке бейімделген, содықтан бұлар ерте тұрып саяси науқанда алғашқылардың бірі болып келіпті, ерте тұрған адамның ырысы артық. Мегаполистегі сайлау учаскелерінде алғашқы дауыс берушілерге символикалық сыйлық бар. Бүгінгі алғашқы сыйлық Өркен қарияға бұйырып отыр. Өркен ата, бүгін сіз осы 142-ші сайлау учаскесінің алғашқы бірінші дауыс берушісіз. Сондықтан бүгін сізге бір арнайы біздің кішкентай ғана сыйлығымыз бар. Қазақ халқының тарихи тұлғалары 3 бөлімде тұратын мына кітапты сізге сыйға тартуға рұқсат етіңіз. Алыңыз. Үлкен рахмет. Тарихымызда тұлғаларды білу бәрімізге міндеттіміз. Үлкен рахмет, қардасым Жанар. Дауыс беру жұмысы кешке дейін жалғаса да, қала тұрғындары күні бойы тұрғылықты мекен жайында орналасқан учаскеге барып дауыс беруіне болады. Дұрыс таңдау арқылы еліміздің дамуына өз үлестерін қосалады. Кенжехан Дүйсенбі, Сәкен Сапарбеков, Асылбек Мансұрхан, жаңалықтар.